Croeso i'r rhifyn diweddara i mewn i'r gôl. A falle dydy amwythig a'r pnawn dy Sul yn Ionawr ddim yn un o'r llefydd mwyaf rhamantus yn y byd, ond mae Rhamant y gwpan yn parhau yn Wrexham ac ar y cae ras i fewn i'r bedwaredd rawnd a gêm hynod o ddiddorol ar dy Sul a buddigoliaeth o 1 gôl i 0 i Wrexham. Be ddod ti'n feddwl Ifor? Sut deimlad o gen ti? O, hapus iawn ar y diwedd. A dwi'n meddwl gafodd ni'n heiddiant. Dwi'n gwybod gathen nhw andros o lot o gyfleon a oedden nhw wastrafflyd iawn. Ond wrth y gêm mynd yn ei blaen, oedd Elliot Lee a George Evans dod mwy a mwy mewn i'r gêm, dechrau rheoli. A o'n i'n bryderus erbyn y diwedd. A oedd hi jyst yn pleser o'r mwyaf curo hynna. A gweld y ymateb fans yr amwythig, oedden nhw'n poeni mwy am y gêm yna ni, dwi'n meddwl, ond mewn gair gwych. Da iawn. Arwel, beth deimlad ydi? Cytuno efo Ifor, ia, na dipyn o sweet chwerw ar ôl y canlyniad, dwi'n meddwl. A fel oedd Ifor yn dweud, oedd gen nhw fwy golli, dwi'n meddwl, yn colli'r gêm yna. Oedd hi'n eitha agos yn y rhannu cyntaf, wnaethon nhw gael cyfleon, o'n i'n lwcus o Cwancon gôl. Ond oedd y tactega ni dda, o'n i'n teimlo bod Parky wedi gosod y tîm yn dda, yn amddiffyn yn lle da. O'n i'n wastad mynd i gael lle yn yr ail hanner a ffeindio gôl, o'n i'n teimlo bod ni'n mynd i ffeindio gôl rhywsut. A ie, canlyniad gwych yn dweud, oedd yn deimlad gwell cur o'r ymwythig, dwi'n meddwl, o ran y teimlad da bi'n en ag oedd o i fynd i'r rownd nesaf yn y cwpan a digwydd bod o'n i wedi cael y ddau, felly dim yr dro gorau yn y byd, ond eto gallu bod yn waith hefyd a peth gret, gobeithio gyda bach o lwc yna ddigon o dopni pawb tro yma. Gawn ni weld. Ydy, mae o'n, wel, i ddechrau, oedd o'n braf curo amwythig. Falle fwy na dim, achos fel oedd Ifor yn deud, oedd o'n amlwg yn meddwl andros o lot i bobl yr amwythig, ac oedd rhywun ar 606 di ffonio wedyn yn trio deud dyle Wrexham ddim cael chwarae yn gwpan FA ers bod ni'n chwarae yng Nghymru a pethau felly. Felly mae o'n amlwg bod ni wedi cyndeiriogi canran o'i cefnogwyr nhw, oedd yn braf i weld. A oedd hi'n... Na, dwi'n cytuno efo chi, oedd hi'n gêm agos, oedden nhw falle wedi creu mwy o gyfleon na ni, neu gyfleon gwell, ond o'n i wastad yn teimlo'n eitha cyfforddus, oedden nhw ddim yn edrych fel bod nhw yn mynd i sgorio nag oedden, a pan oedden nhw'n cael y cyfleoedd. Ac oedd teimlo Wrexham yn cael mwy a mwy o reolaeth wrth i'r gêm fynd yn ei flaen. Felly, sut deimlad oedd o yn y cae ta, Ifon? Oedd hi'n gret, oedd hi'n canu non-stop, oedden ni'n agos iawn at eu cefnogwyr nhw ar y ddwy ochr. Doedd na'm digon o seddi i bawb, wedyn oedd pawb yn sefyll, wedyn oedd hi just bob dim yn cyfrannu at yr awyrgylch, deu gwir, a McLean yn tynnu ar y fans yr amwythig, Mullin yn gwneud yr un peth, y fans yr amwythig pan nath Mullin y dacl na, diwedd y gêm, oedden nhw'n gwylltio gacwn am hynny, oedd bob dim tisio mewn gêm, really. Wedyn, ond eto, ti mewn, o'n i eitha relaxed oherwydd y ffordd oedden ni yn rheoli. Doedden nhw'n creu lot, beth gathen nhw o ran cyfleon, oedd o lot yn dod o gamgymeriadau ni, nath Ford gamgymeriad gadw nhw fewn, nath Clywys, Fletcher gamgymeriad yn y bocs yn dod. Wedyn, dwi'n gwybod, dyna pam, o'n i'n rhy bryderus, deu gwir, lle. A peth arall o'n i eisiau dweud, oedd i fans nhw, y rhain nathon ni siarad o'n dweud, mae perfformiad gorau nhw o'r tymor oedd o, bod nhw wedi codi'r gêm. A'r un hen broblem sgynnu nhw wedi methu sgorio. Oedden ni tu ôl y gôl pan y fesodd o'r cyfle yn yr hanner cyntaf. Dwi'n meddwl sy'n ni wedi sgorio hwnna. Oedd hi ddim yn anodd, oedd y concon bell ohoni, a mond eisiau cyffyrddiad lleia as ei mewn. Ond dyna ni, ti angen bach o lwc yn y gwpan. A jyst edrych mlaen sy'n rown nesaf rwan. A dwi'n meddwl nes ti gyffwrdd ar efo wythnos dwytha i fod yn deg.
efo'r, a wrth sôn am y cyfleoedd gafon nhw, dwi'n meddwl oedd o eto yn dod chydig bach yn amlwg, oedden ni'n gryfach ar y chwith na'r dde. Dwi'n meddwl, yn ewedig yn yr ail hanner, oeddet ti'n gweld McLean a o Tom O'Connor gael gêm ar dderchog yn do, a Elliot Lee yn cryfhau wrth i'r gêm mynd ymlaen. Ac eto o Clyweth a Ford, a Andy Cannon ar brydiau dan bwysau, dwi'n meddwl. Oedden ni ddim yn edrych cweit mor gry ar yr ochr yna, oedd y cyfleoedd yn dod i lawr. Felly falle bod hwnna'n rhywbeth i ystyried tuag at y dyfodol. Falle gawn ni... Efo peth os Barnett ymlaen hefyd, nath ni'n godi ni, oedd yn cael crwysiadau mewn i'r bocs mwy o sydyn. Oedd Ford ddim di gwneud hynny. So dwi yn ffafrio Barnett dros Ford am bod o'n gallu cynnig hynny i ni, de. Wedi, oedd Ford yn dda yn y gêm cynt y do pam Oedd. gafodd Fletcher hat-trick a oedd o'n rhoi croesi fewn yn effeithiol yn doedd, ond do, oedden ni ddim yn edrych cweit mor gry ar yr ochr dde. A lot o hynny, dwi'n meddwl, o Tom O'Connor di chwarae'n arbennig yn doedd, oedd McLean a mae Elliot Lee yn un o'r chwaraewyr gorau i bob gêm yn dydy. Felly mae o'n ddiddorol os gawn ni air am y ffenestr osglwyddo yn hwyrach ymlaen, mae'n siŵr, ond oedd hynny ddiddorol. Sy'n deimlad, beth ti'n meddwl am Blackburn ta? Ti'n deud ddim y gêm oren un y bedwaredd rawnd, ond gêm falle ni ennill arwel? Ie, dwi'n meddwl na dyna beth bydd y peth bwysica. Ti eisiau gêm medrwn ni ennill yn does, neu wrach Man City neu Liverpool away neu be bynnag, ond maen nhw clwb mawr yn amlwg, hyn tîm uwchben yn gair, stadiwm fawr, so gobeithio fedrwn ni fynd â torf go dda yn y stand away ne. Maen nhw'n neud yn eitha yn y gyngrair o beth dwi'n gofio. Ond dwi'n meddwl, da ni wedi profi, fedrwn ni gyrraedd tîmau bencampwriaeth, ddwywaith, llynedd, a mae yna rhywbeth, mae da ni'n codi'n gêm, mae yna rhywbeth ysbryd am y garfan pan mae'n dod i gemau gwpan yr FA, fel ti'n dweud, Tom O'Connor, mae'n jyst yn codi gêm yn y gemau pick-up yma, mae nhw eisiau perfformio ar y lefel uchaf blaen y camerau, felly pa mlaen, dwi'n fynd â, dwi'n gwybod, dwi'n fynd â 10,000 i fyny efo ni, dwi'n, ond sa'n neis meddwl. Dwi'n meddwl, faint bynnag oedd y cynnau newn ni i gwerthu nhw. Sôn ma falle mae mond 4,000 na nhw roed, achos dwi'n meddwl fod nhw falle poeni, maen nhw'n gwybod newn ni lenwi lle bynnag gawn ni, a falle fod nhw'n poeni fod yn mynd i roi... Nath nhw roi 7,000 i Leeds, felly ddylen ni gael rhywbeth yn debyg, ond gawn ni weld. Ond mae Rhamant y cwpan yn parhau ar y cair a sydd ddim yn dynion. Dim cweit gymaint sydd ddim yn merched. Be ddeth ti'n meddwl o'r penwythnos yma, Arwel? Dwi'n gwybod pryd o'r trwytha nath gêm y merched a dynion cicio ffwrdd yr un pryd, so it's chydig bach yn siom, really, yn amlwg rhan fwyaf sy'n dychmygu'n gwylio'r gêm gwpan FA. Ond oedd o wastad yn mynd i fod yn dalc yn caled yn erbyn Caerdydd. Maen nhw'n gallu cystadlu yn erbyn bob tîm, dwi'n meddwl, awn ma Abertawe a Caerdydd jyst i bod yn rhy gryf yn ôl tymor yma. Be sy'n eisiau Wrexham, y tîm merched yn ymwneud, i jyst canolbwyntio ar y gyngrair, a trio cael at y play-offs, yr 4 uchaf pan mae'r gyngrair yn torri. Maen nhw'n edrych yn iach iawn o ran cyrraedd y 4 uchaf. Gêm yn erbyn y Bari yn dod fyny, oedden nhw'n lot gwerth tîm ar Bari pan nes i weld nhw'n Jenner Park, felly gyda Rosie Hughes yn ôl gobeithio, dwi'n rhaid gweld buddigolaeth gyfforddus. A wedyn, just mater o 6 gêm y gwpan, really, yn y play-offs. Mae'n mynd i fod dalcyn caled iawn i fod yn llwyddiannus pan mae'r gyngrair yn torri, ond maen nhw wedi gwella yn ystod y tymor cyfnod. Ynda, mae wedi bod yn dymor llwyddiannus ydy, dwi'n meddwl, wedi dod i fyny o'r adran is, a gobeithio yn wir yn sicrhau safle yn y 4 uchaf yna, a falle yn sylfaen dda i symud ymlaen y tymor nesaf. Ac wrth gwrs, yr wythnos wedyn, gêm yn Gaerdydd, fydd y gyfle i ni gweld cas newydd ar y dydd Sadwrn efo'r dynion a'r merched yn Gaerdydd ar dydd Sul, felly penwythnos
mawr o'n blaen ni. A rhywun sy'n edrych o'n blaen ni weithiau ydy Nostradamus Owen, fel fe wedi cael ei alw yn y gorffennol, a wedi bod yn edrych ar y cyfryngau cymdeithasol am chwaraewyr posib i Wrexham yn y ffenest trosglwyddo falle. Pwy ti'n meddwl sydd ar y ffordd yma? Cyn sôn am hynny, gael nes i ddeud oedden ni am ennill un dim yn erbyn ar amwythig, wedyn dwi'n heiddi'r teitl. Y diweddara ydy ymosodwr o'r enw Ronan Hale, sy'n chwarae i Cliftonville yn Iwerddon, gynt o Birmingham, a mae'n edrych yn chwarae'r da o beth dwi wedi weld ar YouTube, a maen nhw gyd yn edrych yn dda ar YouTube. A mae clwbiau fel Derby a Portsmouth a Birmingham ar ei olo, ond da ni yna hefyd, da ni fel bod ni'n cystadlu efo tîm o'r lefel yna. So hwnna dy'r un diweddara. Si arall o'n ni wedi weld heddiw oedd Clywys, chwaraewr yn gadael o bosib, Clywys yn mynd i Ipswich. So bach o syndod, bach o naid iddo fo. Oedd hefyd sôn bod amwysig ar ei olo. Ond da ni'n mynd math o glwb sy'n gwerthu chwaraewr efo potensial i dîm fel amwysig dyddiau yma yna. So gan ni falle anwybyddu'r yna. Be arall o'n i wedi weld? Will Evans, oedden ni'n sôn bod Wrexham ar ei olo, ond si rwan ydi bod Abertawe ar ei olo, sy'n ddiddorol, falle effaith Luke Williams di hynny. Ond mae yna straeon gwahanol bob wsos. A'r un sy'n dod yn ôl ydy'r un Peterborough. Be di enw? Johnson Clark Harris. Johnson Clark Harris, tri surname. A fod yr un sy'n fel bod o'n dod yn ôl, a sy'n ni mwy na hapus i weld o'n dod. Ond gan i weld, mae nhw mor dda am gadw pethau'n dawel. Mae'n golygu bod mwy o straeon falle o gwmpas, neu fysa fel arfer. A dim sôn am gefnwr hyd yn hyn, ond gan i weld. Ydy, wel mae'n ddiddorol, mae Phil Parkins yn newydd ddeud bod y tri cefnwr a Gôl Pennod yn dechrau dod yn ôl rwan. Felly, fel arfer, mae o'n o leia pythefnos o pan maen nhw'n dechrau hyfforddi a chwarae fo'r tîm cyn i nhw chwarae. Felly, mae o'n anodd ydy, achos falle fydd un o'n nhw'n ôl cyn i'r ffenest gau, ond fydden nhw ar fin dod yn ôl. Wedyn, mae'n anodd gwybod os oes angen... Swn i'n meddwl bod angen un ychwanegol, achos yn anffodus, mae'r tri cefnwr sydd, Tony Cliff, O'Connell a Hayden wedi cael lot o anafiadau, dwi ddim yn un na di, felly falle fod angen. Mae cadw'r tri yn ormod, dwi'n meddwl, rhaid i leia ddau yn nhw fynd, sy'n ei ddweud. A wedyn mae yna, ambell un wedi gadael clwb, mae cwpl wedi mynd ar fenthyg heddiw yndo. Cushion a Dan Davies wedi mynd i Bai Colwyn, a wedyn am yna sôn bod ambell un arall yn mynd i fynd ar fenthyg, a bydd o'n ddiddorol gweld pwy, sôn hefyd bydd Scott Butler sydd wedi bod yn Nantwich yn mynd i fynd yn ôl i Nantwich tan ddiwedd y tymor, sydd yn hefyd ddiddorol, ond falle fysa fod i gallu cael mynd i fyny lefel yn uwch, ond mae'n dda gweld. Mae o reit ifanc yn di? Ydy, mae o blwyddyn yn iau na Clwyth, dwi'n meddwl, felly dwi'n mynd ifanc, ond mae o'n, oedd o hefo Academy Abertawe, felly mae gen fo chydig bach o brofiad mewn Academy safonol hefyd, felly mae o'n ddiddorol. Ond dwi'n meddwl, fel sydd yn digwydd, da ni ddim efo Harry Redknapp yn siarad trwy ffenest car, ond mae natur y ffenestri yma, fel da ni wedi darganfod un cost yn mis Awst, ydy bod bobl yn dieddol o gadw'r chwaraewr tan y munud ola, achos dyna pryd mae bobl yn... Mae o fel game o poker chydig yn dydi, mae bobl yn gorfod dal tan y munud ola i weld pwy sydd yn plygu gyntaf. Beth sy'n feddwl am hynny efo'r? Ie, dwi'n meddwl ti'n iawn, be fysa'n braf, dwi'n meddwl, beth ddylen ni fod yn poeni am fwyaf ydy'r gol geidwad. Dwi'n meddwl, mae Lee a Mullin di arwyddo. Gawn ni plis arwyddo y Conco, achos mae o'n bwysig iawn. Dwi'n meddwl, os fydd o'n arwyddo, dwi'n
reit sicr awn i fyny, dweud y gwir. Mae mor bwysig a hynny i ni. A dyna'r newyddion dwi eisiau glywed fwy na dim byd. A fyswn i'n meddwl falle mae dyna un o'r rhesymau pam da ni falle chydig bach yn ara yn y farchnad ydy os da ni yn cael y cwonco, fe rhaid i ni roi rhywfaint o arian, a falle fydd na ddim gymaint o hynny o arian ar ôl ar gyfer chwaraewyr eraill, ond dwi'n meddwl fysa pawb yn cytuno mae dyna ydy'r flaenoriaeth ar y funud, felly a mae yna sôn fod na ambell i glwb yn edrych arno fo hefyd yn does, felly mae'n sefyllfa chydig bach yn anghyfforddus, wrth gwrs, os mae Arsenal a asiant o Cwonco sydd yn dal y cardiau yn yr achos yma, ond mae'n edrych o fod yn mwynhau hyd, a gobeithio bydd o isio aros, felly. A dwi'n, mae yna sôn fod na ambell i glwb yn y bencampwriaeth ar ôl, ond dwi'n meddwl bod o cweit digon profiadol i fynd syth i fewn i chwarae yn y bencampwriaeth. Felly falle sy'n well gyda fo aros yn Wrexham chwarae bob wythnos. Gobeithio chwarae yn yr adran gyntaf flwyddyn nesaf. Felly, ydy. Dwi'n siŵr bod hi'n brofiad braf chwarae yn Wrexham ar y funud. Maen nhw'n ennill amlach na ffeidio. Mae yna awyrgylch da yn rhan fwy bron bob gêm. Dilyniant mawr oedd i cartre. Mae lot o hwyl i chwarae yna, swn i feddwl. O edrych ar y chwaraewyr. Oes, os yna rhywun sy'n ti'n licio gweld yn arbennig Arwel? Wel, ie, os gael chwarae'r Mr. Gwydyr hanner gwag am Iliad. I beth dwi yn poeni, cadeiryddion neu beth bynnag ydyn nhw yn ben y busnes da, mae'n debyg, ond un sy'n anochel i bob tîm sydd dan yr uwch gyngrair ydy mae yna amser yn mynd i ddod lle wrach bod rhaid ti werthu dy chwaraewyr gorau, a mae'n digwydd i fyny at y bencampwriaeth lle tio'r busnes ydy ar ddiwedd y dydd, os ti'r pris yn iawn, ti'n teimlo chydig bach gwell am werthu dy rhywun fel Clywys yn y bynnag, edrych fatha rhywun fel Abertawe yn gwerthu Piro a Rodon a Dan James yn y bynnag, achos busnes ydy ar ddiwedd y dydd. So sy'n ni'n licio gweld Rob a Ryan yn gwneud pethau, cadw pobl jyst achos bod yna rhyw feddylfryd bod o'r tîm hapusa yn y gyngrair. Dwi eisiau iddo fod yn busnes sustainable ar gyfer dyfodol hefyd, felly os di'r pris yn iawn, a fel ti'n deud, os ni'n cadw cardiau yn agos a fysa fo'n dis colli rhywun fel Clywys, ond os oes rhywun oed pres da amdano fo, ddim yn ddiwedd y byd, dwi'n meddwl, ond y sicr dwi'n cytuno fe efo'r mae y Cwonco yn blaenoriaeth a mae'n deimlad gymaint mwy cyfforddus efo fo yn y gôl na unrhyw un arall sydd wedi bod hyd yn oed Foster, a Leighton hefyd, dwi'n meddwl. Leighton ydy'r golgeidwad gorau dwi wedi cael yn yr blynyddoedd diwedd ar round. Mae Cwonco, da ni angen y Cwonco, dwi'n cytuno. Wel, mae'r dolyg wedi dod i ben Mr Grinch Owen, ond dwi'n meddwl da ni gyd gytun am y Cwonco. Gêm fawr wrth gwrs yn erbyn Blackburn mewn 2 wythnos, ond cyn hynny mae Wimbledon yn dod i'r cae rast sadwn yma. Wombles ar ei ffordd. Gêm gyfartal 1-1 oedd hi ym mis Awst ac o'n i chydig yn siomedig ar y pryd, a chi'n gwybod dwi'n licio gefn cyfartal pam da ni ar y blaen, a oedd o'n teimlo fel bod ni wedi eilyddio chydig yn hwyr a wedi colli momentum. Ond mae'n gêm, da ni adre tro yma, pa fath o ganlyniad a beth ti'n ddisgwyl gweld, Ifor? Dwi'n meddwl na ni gario'r momentum ymlaen, rwan o gêm baro a gêm amwysig. Maen nhw reit anghyson. Dwi'n meddwl oedden nhw wedi colli adre i Sutton dros y dolyg. Ond rwan maen nhw drwodd i'r wythola o'r troffi. So, maen nhw dros y lle i gyd. Maen nhw gynnal ambell i chwaraewyr gwych. Dwi'n hoffi'r Alan Madi na. Dwi'n siŵr os fydd o'n chwarae, achos mae'n lot o dim Ariola. Wedyn, os di chwaraewyr yn mynd, weithiau dyn nhw'n cael eu chwarae. Mae o'n bod i'r peryg mwyaf. Ond os ni'n disgwyl i broffwydo, dwi'n home win. Da iawn. Falch o glywed bod ti ddim wedi newid o dy safbwynt arferol.
Ond yn ffodus iawn, dyddi yma, mae ti'n fwy tebygol o fod yn iawn ac yn anghywir, dwyt, yn y Yndw. flwyddyn a hanner diwetha. Ocê. Arwel, beth ti fel? O'n i yn y gêm i ffwrdd yn Wimbledon, dwi'n meddwl, fel i fod dweud, mae yna gyd-destun gwahanol tro ma'n does. Oedden ni efo rhyw fath o shell shock o'r canlyniad MK Dons ne, ddechrau'r tymor, dwi'n meddwl. A wnaethon ni ddim perfformio'n wych. Oedd y gêm yn tacos, mae chwaraewyr yn y ffrant yn gryf iawn gyda nhw. Oedd Andy Cannon ddim yn, oedd o'n jyst yn cael dechrau gwael i'r tymor yn erbyn Wimbledon, o beth dwi'n cofio. Am y ffaith bod nhw wedi chwarae neithiwr hefyd, ffaith bod nhw wedi chwarae ar nos Fawrth. Ar ôl yr hetiad dolyg, falle bod nhw wedi blino ar bydd y sadwrn. So mae'r cyd-destun yn helpu ni, mae'r hetiad diweddara o gemau adre yn ffordd ffafrio ni, felly dwi yn mynd i fynd am home win fel i ffordd. Fedrwn ni ennill y sadwrn a sa'n ganlyniad gwych, achos wrth gwrs Mansfield yn methu ennill ar y penwythnos hefyd. Ydy, wel, oedd hi'n gêm ddiddorol, doedd, achos oedd hi, fel ti'n deud, oedd hi gêm ar ôl MK Dons na, oedd Merlin dal di brifo, oedd, dwi'n meddwl nathon ni chwarae hefo McLean a Elliot Lee Fel cae, does. fel 20 yn do, ac oedd hi'n gêm, ond eto, unwaith oedden ni ar y blaen, o'n i'n teimlo bod y gêm yna i'w hennill, ond nathon ni gadael nhw ddod yn ôl braidd yn ormodol, ond dwi'n cytuno efo chi. Oce, da ni ddim yn colli'n afel ar y cae ras dyddi yma, felly mae rhaid i ni fynd am fuddugoliaeth yn does, a does na'm rheswm pam ddylen ni ddim gael ar y funud. Da ni, So ni'n gallu bod ar ben y gyngrair erbyn nos Sadwrn, dwi'n meddwl. Os di maths yn iawn. bysa, mae hynny'n, ydy, wel, da ni deud hyn bob rhywun a hyn, a diw beth yn gweithio allan na disgwyl. Felly dwi ddim yn licio deud. Chances fydden nhw'n colli yn uchel iawn rwan, na wwan bod ni'n tri di profwyd o buddigoliaeth. Ydy, felly da ni'n mynd i gael gemau anodd. A mae Wimbledon, fel chi'n dweud, maen nhw'n anghyson, ond maen nhw'n math o dîm fedrith roed gêm anodd i ni. A maen nhw'n seithfed, maen nhw'n arediad eitha da. Felly, does am rheswm mynd i fod yn hyderus, ond da ni wedi ennill 5 allan o'r 6 gêm diwethaf do. Felly, ag y chwarae adre, mae rhaid i ti fynd am fuddugoliaeth yn does. A gobeithio fod ni'n cael Stephen Fletcher gafon ni'n erbyn Barrow, falle'n fwy na'r un nath chwarae'n erbyn yr Amwythig, achos oedd y gêm yna chydig bach yn rhy sydyn iddo fo, dwi'n meddwl, yn yr hanner cyntaf. A dyna'r cwestiwn, heblaw am Merlin, dwi'n meddwl bod rhan fwyaf yn ymysodwyr ni'n well yn dod oddi ar y faic, ond mae'n golygu bod rhaid i rywun ddechrau does i wneud i hynny ddigwydd. A nath o weithio dda Barrow, felly swn i ddim yn newid, ond na, buddigoliaeth o cwpl o gols, fyswn i'n dweud, 3-1 falle. Felly, pawb yn edrych yn reit hapus, dechrau'r blwyddyn dda hyd yn hyn. Edrych ymlaen i weld gêm arall ar y cae ras, ac wrth gwrs, gweld y bêl yn mynd i fewn i'r gôl.